Ab hinc 300 annos, Putius non longe hinc fodiebatur. Sed pro aqua alia inventa sunt. Pro aqua hoc inventum est. Hoc oppidum, quod post me videtis, ferunt Herculem olim condidisse. Et haec est causa, cur vocetur Herculaneum. Eamus nunc visum, quale sit hoc pulcherrimum oppidum. Anno unde octogesimo, post Christum natum, mons Vesuvius, ignium eruptione, cum alia tum hoc oppidum Herculaneum sepeliuit. Sed hodie, post tot annos, licet rursus in viis et in aedibus huius oppidi versari, quod est pulcherrimum. Eamus. In Thermopolio nunc sumus. Huc Herculanei, vel, homines, veniebant, ut cibum sumerent, ut prenderent, ut fortasse cenarent, si forte esuriebant. Et post me videtis aliud conclave, et in illo conclavi postico, homines poterant consideret cibum sumere. Et hoc non est solum Thermopolium, quod inveniatur hic Herculanei, sunt etiam alia. In itinere volo vobis aliquid pulcherrimi ostendere. Ingrediamur hoc aedificium, ubi sodales augustales versa abantur, et nunc ipsum est satis vacuum pro dolor, fere nihil restat, sed unum restat idque maximum. Venite huc, ecce, hic videtis pulcherrimas picturas in opere tectorio, et bene, sunt aliquatenus, fortasse tritae et lacerae, sed tamen post per 2000 annorum licet tamen dicere as picturas esse bene conservatas. Et a sinistra, in illa pictura, videtis tres homines, videtis Minervam Junonem Herculem, certe, Hercules, Hercules est maximus hoc in oppido, quod oppidum olim condidit, quod sic fama fert. Sed est etiam alia pictura in opere tectorio facta. Ubi idem Hercules ostenditur, effingitur, illic. Et haec omnia dicuntur esse facta eo stilo, qui vocatur quartus, stilus quartus. Sunt varii stili pingendi, quibus usi sunt Pompeiis et Herculani. Maxime. In aedibus lautissimis nunc ipsum sumus, et volo vobis ostendere picturas in opere tectorio factas, quae sunt sparsae quasi per varia conclavia huius loci. Quae hic ostenduntur,
non tan bene conservata sunt, sed a sinistra si sustuleritis oculos, il liquid etis ubi columna sustentat aliquid, eo ipso loco colore sunt nitidissimi et vividissimi, spulcherrimo. No? Sed pergamus. In hac villa, praeter has pulcherrimas picturas, aliae res inventae sunt. Tabulae caeratae inventae sunt. Sed cum loquimur de scriptis, de rebus scriptis, est alia villa, aliae aedes multo magis notae, ut puto. Quae est certe villa di papiri. Et ibi plurima volumina scriptorum antiquorum inventa sunt, sed cum quasi in carbonem haec volumina abierint, difficillimum est e allegere, et per saecula homines conati sunt haec e volvere, et tum destructa omnino perdita sunt. Nostra autem memoria, novis artibus usi, homines doctissimi potuerunt non nulla legere. Et scimus in illa villa di papiri, servari cum alia tum opera quaedam philosophica scriptoris, cui nomen est Pilodemus. Sed nuper nova quaedam inventa sunt, Senecae historiae. Et cum hoc cognovissem maximo gaudio ad quo studio affectus sum, et nunc cupio haec scripta quam primum legere, sed quantum scio nondum in lucem edita sunt. Pro dolor videntur esse tantum modo partes illius operis, sed nihil hominus erit pulcherrimum eas partes legere. Nunc sumus in apodiuterio balnearum, et hic est locus ubi homines vestimenta sua exuebant antequam lavarent. Iamus lavatum. His in balneis fuit caldarium, frigidarium et tepidarium. Hic humi in pavimento possumus videre pulcherrimum opus tessellatum, pro dolor nobis nunc videtur inversum, sed non licet transilire hunc funem. Balneis virorum visis, nunc volo vobis ostendere brevissime balneas feminarum. Etiam hic est opus tessellatum pulcherrimum, et multo melius servatum. Meministis me Paulo ante dixisse esse Thermopolia satis multa, et ecce hic est alius locus ubi liciat cibum sumere. Vel saltem, ubi liquit. Ut in omnibus oppidis, sic Herculanei quoque. Aliae villae sunt magnae,
aliae parvae, aliae lautae, aliae lautissimae. Et nunc sumus in una ex his villis mea quidem sententia lautissimis. Nam haec villa, quae post me videtis, est pulcra, bene, non est maxima fortasse, sed opportunitas loci. Oh, ecce, haec enim villa sita est ad mare. Immo fere in ipsa ora maritima, qualis olim fuit. Haec villa spectabat mare, prospectus hinc erat in mare. Nunc, certe, non iam adest mare, vel, mare obductum est. Sed antiquis temporibus, ante eruptionem ignium illius montis Vesuvii, illic erat mare, et hinc erat prospectus in illud pulcherrimum mare. Multis aedificis, viis, aliis rebus pulcherrimis et prorsus mirificis, visis, unum certe vidimus desse. Ubi sunt incolae? Certe, mortuis sunt. Et homines docti per longum tempus putabant homines plerosque effugisse, non esse mortuos illa calamitate maxima, illa eruptione ignium, sed effugisse. Tum abinc annos circiter triginta, aliquid inventum est, ipsi incolae. Amplius trecenta cadavera hic inventa sunt. Videntur huc fugisse cum coniugibus suis, cum liberis suis, cum amicis suis, ut sibi quodammodo salutem peterent. Sed frustra, nam vaporibus qui nati sunt ex illa eruptione ignium, interfecti sunt. Illa calamitas facta est propter illam eruptionem ignium. Sed ut intellegamus quanta fuerit vis. Spectemus montem, qui post me est. Hic est mons, qui coaluit ex illa materia, quae per vias, per aedes, per oppidum fluit. Hic olim fuit ora maritima, sed nunc est mons. Herculaneum, quod vidimus, est locus mirificus, atque magnificus. Est aliquid mirum, posse per vias tam antiquas ambulare, et latine loqui, et scire eas vias parietes aedificiorum, hanc linguam, hunc sermonem, olim audisse, ex pulcherrimum. Sed quod maius est, hoc in oppido licet sentire, vere sentire qualis vita Romanorum fuerit.
quae plerunque vita nobis tam longinqua atque aliena esse videtur, quam semper perscripta cognoscimus, sed hic vere possumus cognoscere hanc ipsam vitam. Sed certe, oportet etiam meminerimus, finem esse impositum, huic oppido, et his omnibus inculis pessimum. Et non possumus illa cadavera innumera spectare, quin quodamod afficiamur dolore, et tum ipsum sentimus. Pere, illos Romanos fuisse homines, neque tantumudo scripta nobis reliquisset linguam discendam, sed fuisse homines qui vitam suam agerent, qui amarent, qui morerentur. Et nusquam ita mediament melius, haec gravissima, atque pulcherrima, possumus hic Herculanei cognoscere atque videre. Quam obrem maxime vobis suadio ut Herculaneum aliquando invisatis. Tantum est. Bene valete. Partium villae Romanae, vel tantumodo cognoscere, sed nihil conspicitur praeter Lintium, illam arcem, certe dico, quae arx imminet